Tio el Japanio, vicprezidanto de KM. Kaj do la tempo finiĝos 13-a horo kaj tri kvaronoj. Do ni havas malpli ol 50 minutoj. Antaŭa parto estas laborsalo kaj malantaŭa parto estos libera diskuto. Kaj unue salutoj. Do la gravuloj salutas. Unue plej gravuloj, por la ĝia gravuloj. Do, saluton! Saluton! Do, mi estas Shi Chun-ki, kiu estas estraro pri azia movado. Ĝenerale dirite, oni diras, ke azia movado estas stabila kaj bone funkcias. Tamen ni ne devas kontentiĝi en nura situacio, ni daŭre devas plifortigi azian movadon, ĉar aliaj kontinentaj komisionoj ĉiam rigardas, kiel iras kaj azia movado. En lasta azia kongreso en Quanzhou ni elektis novan gvidorganon kaj do profesoro Sojin Suh estis elektita prezidanto kaj Izumaru vicprezidanto. Tre harmonie, tre bone kunlaboras kaj do kaj invitis 10 azianojn por tiu ĉi kongreso, ne, ne per demando de UEA aŭ KM, probable per mondlaco de japanaj kaj koreaj esperantistoj, precipe Sojin Suh mem grandan sumon donacis. Probable li ne diris al sia edzino. Sekreto. Kaj tre gravas en la momento estas SAS, Sud-Azia Seminario en Barato, kiu okazos oktobre, ĉu ne? Paralele okazos Barata Provizora Kongreso aŭ kunveno, do Giri poste detale raportos. En nuna momento, ĉiuj esperantistoj havas grandan atendon pri movado en Barato. Barato estas tiom granda lando, tamen tro longe dormadas, ankoraŭ dormas. Do ni kune veku, do kvartalojn kaj Giri raportos detale. Kaj do, mi ne volas diri longe, ĉiuokaze mi volas diri, ke en nuna momento UEA kaj KM tre harmonie kaj amike kunlaboras. Do ni esperas, ke nia kunlaboro daŭros eterne. Dankon. Ja, do, nia prezidanto, doktoro Sojin Suh, ankaŭ plenumas la rolon de fotisto por kongreso. Mi supozas, ke li kuras inter kongresejo nun, do mi atendas lian aperon. Do, kiam li aperos, do mi petos lin saluti al vi. Do, tuj ni eniru en nia programero. Unua estas raportoj. Jes, kiel oni povas grandigi? Ja, do. Tio estas mapo, do, Azio estas tre, tre vasta lando, do ni pensas pri nia movado regione al regiono. Do unua estas Okcidenta Azio kaj Centra Azio. Tio estas mapo. Kaj tio estas, tiuj havas tajlanoj. Do ĉi tie oni hodiaŭ nun raportos doktoro Amri Bandel el Israelo, doktoro Keyhan Seyadpour el Irano, kaj sinjoro Anatoli Joneso el Uzbekio, kaj sinjoro Jan Sultan Mulmulhan el Kazaĥio. Do, antaŭ pli ol unu semajno mi petis prepari vian raporton, sed al kelkaj mi petis nur hieraŭ bonvolu iom mallonge raporti. Do, tion bonvolu pripensi. Do, unue, doktoro Amri Bandel parolos pri la movado el Israelo. aplaŭdas en la fino, eble mi diros stultaĵojn. Koran dankon. Mi havas tro da aferojn por diri, do mi ne diros ĉiujn, por ke vi memoru almenaŭ iomete. Mi komencu per la plej grava afero, kiun Israela Esperanto-Ligo preparas. Kaj do, komence mi devis diri, ke la samideanoj en Israelo kompreneble tre kore salutas tiun kunvenon, kiel la tutan kongreson, kaj ni ĉiam sopiras, ke venu al niaj kongresoj pli da gastoj el Azio, aparte el fora Azio. Do, ni preparis, mi disdonis antaŭ la komenciĝo tiun flugfolion. La Israela Kongreso okazas jam preskaŭ 20 jarojn. Ĉi-printempe ni okazigis sukcese la Israelan Kongreson numero 18 en Aŝkelon. Partoprenis ĉirkaŭ 50 personoj, el ili sep eksterlandanoj. Kaj venontjare ni jam estis decidita, tio estis tiom populara, kaj ni ĉiam serĉas malmultekostajn gastejojn, kaj tiuj malmultekostaj gastejoj pleniĝas rapide. Do ni apenaŭ sukcesis akiri por la venonta jaro, ni decidis fari la kongreson en la norda urbo Ako, do vi havas tiun flugfolion, kaj mi povas, jam en la lasta semajno ni akiris ege bonan prezon, do la tuta kongreso, inkluzive de programo, vespermanĝoj, matenmanĝoj, tranoktado, kostos 150 eŭroj. Estas eksterordinare bona prezo por eksterlandanoj. Por israelanoj kostos pli, sed por eksterlandanoj Israelo subvencias. Do vi estas invitata al tio, kiu okazos en la unua semajnfino de majo 2018, kaj ĉar estas norda urbo Ako, estas historia urbo, ne estas granda timo, ke estos tro varma, ĉar en tiu sezono ankoraŭ la nordo estas agrabla, kaj unu el la ĉefaj aferoj estas vizito en la tombo de Bahaullah, la fondinto de bahaismo, kiu troviĝas en tiu urbo Ako. Sed por la posta jaro ni preparas la plej grandiozan kunvenon depost la sepa Azia Kongreso en Jerusalemo. Tio estas komuna, en la alia flanko de tiu flugfolio vi trovos la 20-an Israelan Kongreson, kiun ni preparos komune kun la Komisiono de UEA pri Mezoriento kaj Norda Afriko. Do tiu kongreso estos 3 tagoj da Israela Kongreso en Eilat, ĉe la Ruĝa Maro, kaj tuj poste 3 tagoj de la Mezorienta Kongreso en la tuj apuda urbo Akaba en Jordanio. Kaj unu el la ekskursaj kongresoj estos al la fama Petra, kiun ni ĉiam faras, sed ĉi-foje ĝi estas taga ekskurso. Kaj ni havas tre bonan kunlaboron kun UEA pri tio, speciale Renato Corsetti gvidas la kunlaboron. Do vi estas kore invitata en 2018 al Ako, kaj 2019 estas en la fino de marto, por ke ne estu varma, ĉar tio estas suda urbo, en Eilat. Kaj nu, mi nur fulmrapide diri, ke dum la jaro ni havis plurajn agadojn, ekzemple la librofoiro en Jerusalemo, Internacia Librofoiro, ni disdonis centojn da flugfoliojn pri Esperanto, ni havis budon tutsemajne de Esperanto. Ni nun preparas la fondiĝon de Esperanto-klubo en Jerusalemo kun palestinanoj kaj israelanoj, kaj ni havas novan klubon en Tel Aviv, nova klubejo. Raporto, do tempo estas tre grava. Bonvolu. Saluton al ĉiuj, unua pasinta jaro, krom la kutimaj programoj kiel nia nacia kongreso en majo, sukcesa kongreso, kaj ankaŭ prelegoj kaj Zamenhof-tago, ni havis kelkajn aliajn agadojn ni revidigis nian junularan sekcion IREJO. Dum multaj jaroj ĝi ne estis aktiva kaj nun pli da junaj esperantistoj kolektiĝis kaj nun ni havas IREJO refoje kaj ili elektis estraranojn kaj ni esperas pluan aktivadon. Due ni aktivigis Sabzandishan, kiu estas fakte Irana Esperanto-Asocio ĉe nia ŝtato, kiu registriĝis en nia ŝtato, kiu havis kvinkapajn estraron, sed unu el tiuj personoj jam de pasintaj jaroj kabeis kaj du migris al aliaj landoj, do ni sukcese renovigis ĝin kaj metis novajn personojn, laŭŝtate donis novajn estrarojn kaj ĝi denove aktivas. Ankaŭ ni akiris la permeson organizi kongresojn en Irano. Tria afero estis, ni festis centjariĝon de Esperanto-movado en Irano kaj ankaŭ oficialan komencon de Persa Esperanto-Asocio, kiu okazis en 1916, antaŭ 100 jaroj, kaj ni festis ĝian centjariĝon. Venontjare en majo ni havos nian kvinan nacian kongreson kaj mi invitas ĉiujn partopreni en nia kongreso, ĉar iranaj esperantistoj havas multe da ŝanco viziti alilandajn esperantistojn, do viziti nian landon kaj partopreni en nia kongreso estas granda oportuno por ni. Dankon.